Africa Télévision, disponible en analogique sur la 711.25 MHz, sur TNT, canal 55, sur Mediasat, canal 2. Ok, ana wa Sankuru. Dudu lo ngomba nyosha moyo aholetshe watoyelanyu, moyo heyama, dimi mbia dimi tinyiko, efula, efula, aholetshe watoyelanyu, elo langa saula la ananyu, ana wa Sankuru, wana wambosa décision da tshinde ona ngeso, je pense nyanga mbayena, hatoto tshika, hatoto tshika, hatoto kalola le Kongo, lo Kongo tu, losaka heyama le ona ngeso Simon Ikamba, Dudu lo ngomba kosha moyo. Moyo heyama ndo félicitations heyama da yembosa courage. Da mbita wati ndo ana wakenda mbila to, parce que il faut avoir le courage da we oser. Parti iko parti politique kamboya lo Sankuru koto ndo. Kele aholetshe drapeau deko pepa, we menda photo lo mamu wayena lo Kongo, wandja ngelo photo kakinde bamba. Mais je pense qu'on doit faire avec. Vraiment, il faut être Simon Ikamba pour prendre les risques. Da we to djote lo Sankuru, lene ya so a parti yele déjà dessiné. So tshembe yaka parti yeko déjà, mbe aka tone ko senga, no ne se ko senga ne. Mais il ko ambo tate ndja imposer la wolo. Ambo ya imposer la wolo. Et tellement que ana wa Sankuru wambo woya la posaka changement, automatiquement, wamba adhérer massivement. Moi-même, je suis témoin, ka wa image, je pense prochainement, nous allons balancer les images. Ya nani, ya parti ka IRCO. IRCO ambo to surprendre la we efula wele parti yakasale 20 ans, 30 ans, incapable wa sala. Mais vo wambo sala, we ambo tshika tanga saula la ana ngeso wane wele lane. Toko tate le ana ngeso. Neko Ligue des jeunes ya ka IRCO, parmi wa cadre ya lo Ligue des jeunes. Ce sont des jeunes. Shinye, tanyokunga ke paka ndje no tolo ledu, divu ambwe makone vwangu. Ce sont des jeunes comme ça. Mba bote no ne ndo nouvelle génération yako Union sacrée. Yo nye, te ndo hasho tshinde wandja ngelo. Ona lingo, nga ndedema. Ok, la welanga wendja présenter lokombo lake le wane wahakeye, davo keya. Ok, lokombo lakimi Diderot Petit, leko cadre ka Union pour la réussite et la Ligue des jeunes, le parti kene. Ok, losaka heyama, tokosa le ona ngemi, aleka na ko ambosha micro, nga nde demba na pami. Demba yemaki, leko membre ka Ligue des jeunes ka Union pour la réussite du Congo, URCO en sigle. Ka wo losaka, toshule ona ngeso, kwandja présenter. Losaka efula, lona Dudu Longombe. Permettez-moi de ndja kita d'abord la devoir d'encouragement et de félicitations par rapport au travail ka mené ka fournisseur, intérêt d'abord national, mais en particulier intérêt wa Sankuru. Merci. Je vous ai toujours félicité de loin, mais talaka chance pour moi na plateau ke kene. Merci. Et aussi vous remercier pour le sens que vous avez accepté la plateau ke. Et je dois te appeler la nouveau parti kene, parti ka ba jeunes, parti visionnaire, parti kele wa ambition efula. Mais d'après les mosaka ke efula, le mino ko lokombo la mino ko Pierre Lodi Kambilao. Et Patience pour les intimes, comme vous le savez. Je suis un cadre et du parti, au niveau d'abord national, mais pour le moment, d'abord province ka Sankuru, et pour d'autres provinces, je crois, avec le temps, nous allons approfondir. Merci. Merci beaucoup. Toyela lona ngeso, nga ne la pa. Dimone, losaka da t'inviter lo plateau kake ka dimena. Lokombo lakimi Monsieur Christophe Nyemele, leko cadre ka URCO lo niveau national, mais shonyo kaka paka oteketa lo awi wenda na la Sankuru, oshwati. Comme tambo tona, ko shoko kotaka lo Le ndolo lɛna katai, ombakasho tshoto ute ana wa Sankuru, ona so lokombo ande, ndo vote ena, owayo vote ena kambala tshe. Losaka. Non, ça c'est très bien. Losaka heyama, paka nyu dia habitué lawo. Osha ona ngemi, ondo nyeko mena wa écharpe wa pudi pudi. Ona ngemi, lokombo aye. Losaka, lokombo lakimi ko Wongo Ofumbolambe. Losaka da wetolongola lo tshombo tshombo yaki ya toto. Takaye leko membre ka parti ka IRECO. Takaye da sho ndo saola da Sankuru kaso. Oha sho mbika da sho mbotola tshala toni. Losaka heyama, tutu tshale ona ngesu. Dimi, lokombo akimi Junior Alongo, leko cadre ka ULCO, Union pour la réussite du Congo. Laso tambuya le Papa Doudou, shona mendaka émission kene efula alo Sankuru. Dako laso sho wa jeune wa Sankuru, sho ata tuko ke ntshikala lo Kongo. Ok. Paka sho ndja le ndo le ye, kele tetekete dikambo da parti kene ka ULCO. Ça, c'est très bien. Nyekomboka, dimi ngaso. Pourquoi je me réjouis? Parce que ana ngeso, amotshi wa kotola, ne amotshi otetela. Et c'est très bien comme ça parce que tayo otekete otetela wuhoso. Donc, otetela ama ena nyulangu, modèle tshe, lo Sankuru hapaka otetela teketa dudu lo kombo surtout. Nyanga mboka diversité da culture yela, so ya tumongena ngena ka uhwanya. To kalola le ona lingo, ULCO, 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 lambe na ahole tshe wa drapeau shinye, eko kamba male na ele, parce que dimi handjo tsha erreur, lakata tembi tala ne kana handjo ndja lokombo lakanga, lone le loko initiateur wa parti. ULCO eko parti politique kakonge créé, fondé le président Simon Ikamba, en passant leko mbosha moyo. ULCO eko parti politique allié la UDPS Tshisekedi, et parti katono lo Sankuru, kamonga allié la UDPS. Et parti katono lo Sankuru, kamonga créé le dikena da tshitshe, nde bu député, nde bu sénateur, nde bu ministre, mais eko paka courageux da nde minda Sankuru teko lo milieu, qu'est-ce que je peux dire? Sankuru teko l'ate ate wa Congo. Kwe mina Sankuru teko lo Congo. So wa jeune teko 600% lo Sankuru, teko 70 ou 80% jeune teko représenté apalanga. Da mbosa décision da tola parti, mbosila ko mbotolo parti ke derrière ko, da sho tolo tundu. Losaka heyama, toko tshole ona ngemi. Parti kaki nyonyo ambosala, kaki ona ngeso ambosala, même si shoko de kufumbo. Félicitations lede parce que ahabisha oto tshe, avec ya parti politique. Teko mena wa parti efula, komeka paka lo tapa, toto ya parti ya mallette. C'est-à-dire que incapable wa supporter kanga to ahenda mbitala lo Sankuru wa kidudu lo ngombe. Mais ULCO, nyambo ya allié la UDPS utsho ona ngeso, atanya poursuivre concrètement. Ngo kakona kana kona ngeso ne la toyela te djelo ULCO atanya yele. Merci beaucoup. Yona journaliste Doudou Longombe. D'ailleurs, c'est même tout le plan. C'est une question qui a une approche transversale et permettrait de nous répondre aussi l'approche full. Pourquoi ULCO a adhéré la UDPS Tshisekedi? Oui. Réponse eko simple. Vous ne pouvez pas adhérer la UDPS, naka wentungi d'abord d'accord la vision ka chef de l'État. Naka ULCO aujourd'hui, un parti qui est créé les jeunes, Simon Ikamba, amba accepter da nde munga allié la UDPS Tshisekedi, c'est parce que d'abord, nous sommes convaincus la vision ka chef de l'État actuel l'a apporté un plus la développement la RDC, l'a assuré bonne gouvernance la RDC, l'a instauré état de droit la RDC, l'a amené la démocratie congolaise munga la maturité. Ça veut dire que ULCO poursuit comme objectif d'abord accompagner le chef de l'État actuel, son Excellence Monsieur le Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour sa vision de développer le pays, assurer la bonne gouvernance. Mais maintenant, parce que le parti politique a un caractère national. C'est pas une association sectorielle ou des jeunes quelque. Non, non. C'est un parti national. Mais maintenant, taka ndo tepela kume kani na Sankuru. ULCO la niveau ka Sankuru, qu'est-ce que nous visons ? Nous visons à ce que la jeunesse puisse avoir un espace. Parce que le parti oko créé ma les jeunes, donc président oleko amarteler dia ba jeunesse onge l'espace, ongele à la base ka développement ka Sankuru. Sans la jeunesse, le Sankuru ne fera rien. Voilà pourquoi kanga plateau kakanke kene, vous ne voyez pas quelqu'un de 50 ans, 70 ans, tout ça. Non, on les approche ata apetcha, mais d'abord, la jeunesse. Donc, aha discrimination, mais seulement. Mais la jeunesse qui doit être au cœur actuellement des activités politiques la Sankuru. Ok. Donc, ULCO oleko la ambition efula la niveau ka Sankuru, et pour peut-être vous informer, dernièrement, mon ami Dider Wambutsho akala Sankuru, nto sillonner tous les territoires de Sankuru. Vous avez les informations, vous avez même les vidéos. Oui, il y a même des images, tayo balancer prochainement. Faute de temps, tayo balancer. Le parti est déjà installé dans tous les territoires. Ok. Pour la première fois historique, je sais que le parti mondo déjà créé la Sankuru, mais pour la première fois, un nouveau président du parti ambosomba lokombo la loja, amboyikisha permanence la loja wonyoso. Aha lokombo la location. Aha location ko wasala to akina wa kombo ya ko bidon permanence ka parti, non. Elo loja mimbola lokombo la ULCO okene en construction. Ka oleko ndja idjali. Ona lingo, avant ka dimi ndja. Est-ce que wonya uhowena ye, parce que vous êtes là-dedans, lo ULCO, la environnement wa politique ka Chine, est-ce que ULCO ayokoka apporter quelque chose ele wandjangilo? C'est lorsque vous parlez de la jeunesse, dimona anyenya lane, est-ce que ULCO pe yanga weka memba quelque chose le wandjangilo, ambokimanya? Surtout lo niveau ka lo Sankuru, hein. Là, j'insiste, surtout lo niveau ka lo Sankuru. Losaka efula ndeko Gududu. ULCO ayo apporter awe efula. Dikambo diakona, ULCO la emene lango, ULCO eko soutenir chef de l'État. Chef de l'État eko l'image ya dimena ya Union sacrée. Union sacrée, question eko union nationale. Laso Sankuru eko lo eti ka RDC. RDC. Sankuru eko lo eti. Sankuru eko concerné. Elo, donc Sankuru eko concerné. Laso, parti kele ko Sankuru ko tondo kele wa mvudu kana kisha eko paka ULCO. La oto lo mwembe akayemanya, oteketa kona, ohindo, Lingala. Eso, okomola yemanya Lingala liye, parce que ULCO dimi leko lo, be mboka diversité, wateketa nyu Lingala, nyu leko ngena ngena, otetela nyu leko ngena ngena efula, parce que lo, tayo yala wa richesse tshe. Voilà. Moni ULCO ndenge eza awa, sho teko la ambition efula. Ok. Ambition yakiso eko ya kosunga wa jeune. Enyi bato lelo na parti longo lo Sankuru, eko paka epalanga epalanga. Bundo jeune kele moins de 35 ans. Awotosha responsabilité. Awotosha responsabilité. Eko paka wa papa yakiso la wa koko yakiso. Laso biso wa jeune ya ULCO ko président kaso eko nto jeune. Ate, toto lo Union sacrée. Enyi Union sacrée ya chef de l'État, sho tshe wa jeune ya Sankuru, on va avancer. Ok. On va avancer, pourquoi ? Parce que le titre d'abord, l'ULCO, c'est d'abord l'Union pour la réussite du Congo. Ok. Alors, le Sankuru est au centre. Comment expliquer au Sankuru, on n'a pas tant de jeunes qui soient là pour travailler pour le peuple ? Il n'y a que le vieux, il n'y a que le vieux. Laso sho. Kao, anyeni anyo totala la liwandji. Ombishe, ombishe ona kemi. Mais je dois signaler ici que ULCO n'a jamais été derrière le chef de l'État après les consultations. C'est avant. Ça, il faut signaler. Parce que on va observer la partie opportuniste, hein. Yanga ndja, vous allez penser comme si ULCO eko ndo opportuniste. Moi, je suis témoin. ULCO ambotayalaka derrière le chef de l'État depuis longtemps. C'est-à-dire que aha Congo n'est pas qu'on nyamboto wandjangilo l'Union sacrée. Avant même l'Union sacrée, ULCO était déjà derrière le chef de l'État. Ça, c'est une précision de taille. Ok, ona ngemi, onyone, lo kata, wate lo Sankuru ko tondo, oho kimi ona nge so ate nyambosoma ndo wa siège. Lakenyo image motshi mala lo Mela. Est-ce que tokokumbola dimbola su? Est-ce que la lo Mela, ata nyatshutsha lo Mela déjà leader eko leko? Bien sûr, losaka efula. Kima micro dimena pami. Losaka efula, Papa Doudou. Comme shombitaka ate Sankuru, atombi akavata paka atetela ke lo Sankuru. Elo. Mais lo, atetela lo Sankuru wa dialecte weke efula. Aso, na ekosimia la Lonkutshu la Lomela. Bosoko. Ndango sombalanga. La Lomela iso. Nsoka otefia dio imotimane, ante ULCO amoyaka lo okongo ya Union sacrée ya UDPS, ou bien après. Iso totatiaki la UDPS avant la Union sacrée. C'est pour vous dire que non, toloko la nganyi la UDPS. Topokene la UDPS la profit que non, towate l'omi pouvoir. Mais tokena que non, avec idéologie. Il est le président national, visionnaire ya parti, eloko même vision ya leader fondateur ya parti, ele même vision la chef de l'État. C'est pourquoi avant Union sacrée, iso to iso ya déjà allié la UDPS. Eko yadi ba vieux amotshi, laka iso kota na Sankuru, bakoyo profiter même occasion, la iyo na pouvoir la UDPS, bakoyima lo ba parti efula, la iyo nkena yo la Union sacrée, la iyo wata pouvoir. Mais moi, j'espère que non, iwo kokenaka chef de l'État ka yo, même mauvaise foi eleko la iwo, eyaki la iwo mpiko, bakela ngu mpiko, mais je trouve que non, bayanga no le mot kamaka. Ça, c'est très bien. Ça, c'est très bien. Vraiment, j'aime ça. Omishe micro. Hein? Donc, tanyu yake nyo tokesa, tanyu yake nyo tokesa, nyo tasotela Union sacrée. ULCO ambobanda, ambotateka we ane nyaso nyoka, ozolo kuchu. Vraiment, je suis très content. Kamboka ohoso, ko yendolo tshife yama. Onangemi. Est-ce que nani ULCO bu ase Lomela ato, kana ase Kola ato? Nda nange solo wa territoire kina weko ato yala surpris ko ntana ULCO nywa manani ase Lomela ato. Est-ce que territoire yako tshe mete yeko concerné? Losaka, justement, territoire yaso ya lo Sankuru tshe yeko concerné lo ULCO, ndo teko la wa province efula ke toyela nanga so. Dimbula dia tundu, weko lo territoire kona? Leko ono ose Lodja. Ça, c'est très bien. Ok. Donc, carrément, heureusement, miti kananga kombola ko, ah, ça, c'est très bien. Ka, otetemala. Dimi leko ono ose Lodja, leko ono ose secteur ka hamba mange. Dimi bo ose Lomela. Non, ça, c'est bon. Teko ndo ase Katako eko toleko, ase Lomela eko, ase Kola ase Losambo, donc Sankuru ko otondo. Sankuru ko otondo teko. Bon, ça, c'est très bien. Oho wena ye sur terrain parce que teko lonange so la malangilo. Est-ce que emenaka dia shoko kaka bousculer yema ya parti kina ULCO kaka bosa yema espace lakaso? Nganda hasho seno wandji wolem. Sho pomba kambosa. Ne dia naka hasho shikete sho ana wakenda tayo tetemala la sowa. Sho pomba kambosa, pomba ka bousculer, ta sho mbosa espace omotshi. Ça, c'est très bien. Losaka hiyama. Onange so, mais wonya wesone, ULCO ayala combien de bureaux lakaso? À peu près, nya we kwandja la l'idée lote. Losaka. Parce que hatolange parti ya komeka paka lo téléphone. Ka o losaka, dia we mbishami ombolo so, dia dimi shikike ase Sankuru, dia vombeya données ya parti ka malelo, ULCO bu parti mallette. Wakanyi atone parti ka dibenga, dia takongaka paka wonya amboto ewandji l'Union sacrée, ko voce, amboto nja voce écharpe, ambo wena ambolo dje écharpe to, opalanga, tayo ko hembola, we okoma to lo l'Union sacrée. Parce que akenda weko. Wonyoso, sho lo Sankuru, teko représenté lo wa territoire tshe. Lo Kole teko, bureau weko fonctionner wonyoso, ndo mala nongola message mala na Kole, weko mimbola dia sho sala réunion wa ngondo katondo sho awo, ondo tayo koma leko kana Nzambi tolama, la Lodja teko, la Lomela teko, lo Katako wa représentant weko, lo Lobefou, sho tshe teko, lo Dekese, we menda kanga lo otondo wa ville kaso, lo Sambo. La mele wandji mukuma dilengo, ndembe yaka ULCO, ndo ndembe yaka wa membre yaso weko sanganaka wa réunion lo shi tshe lengo, teko partout. Losaka hiyama, toka lo emesa di, waka we malangelo, Ambotena climat kele yanangeso lakaso, est-ce que we ohakayenyi politique ka lakaso? Ndo nyu ULCO mbakatotolowa yo wa état-major. ULCO ndo nyu nyangatocréer wa état-major, wa komana wo fimbo ya mamba, tout ça, ULCO hanyototola, mais nyu nyeko soutenir wandjangelo ko nyu toya lancer ndo nyu aola oyaso. Losaka papa journaliste Doudou, leko kania shati. ULCO amboya la wiwi yo. ULCO awiwi djedja. Sankuru wamboyokwama efula la wiwi wa FCC, PPRD, CCI, la tracasser anase Sankuru. Wona wakamakomi lo Sankuru, Sankuru kakowonge bouger. Parti kene kamboya, katonyama lo Soyi. ULCO a parti kawonga, parce que eko différence entre parti politique et état-major. État-major eko regroupement w'anto da servir un candidat député, soit un député. Oko parti ka MPR, lo époque wa. Donc, ngaso mbakatena lakaso. Ngaso aka. Mais parce que lakaso to weko mo la difficulté da comprendre et les partis politiques et l'état-major. État-major a soutenir un individu, être derrière un individu, nga. Naka elo te ko lo Sankuru, groupe ka wa détraquer, wa infiltrer w'anto wa ase wa FCC. Weko na anya Sankuru lo ta kona, weko sala wa groupe. Wa osekana, wa osekana, wa osekana. Mais exemple, dimi leko honorable Diderot, dimi leko la parti kami ka ULCO, Union pour la réussite du Congo. Mais atoye lo Congo ami, parti kami, pour la parti. Laso weko regrouper da salaire. Bato akinango, webo sekone, webo. Amba sala école. Amba sala école. Dimi nakonge surpris. Dimi ma l'aéroport. Lakalange komwama. Male aseka, lo cité ke lo kombo l'oto. A cité. Wa infiltré wa FCC. Lote wone, no, webula wole koto. Non, non, non. Parce que lo Sankuru wakakaniaka lo sens que là n'est pas que PPRD, FCC. Mais we amboya lo parti ULCO, parti kele allié la UDPS, naka ULCO amboto lo Sankuru kete FCC ato okam. D'ailleurs, ULCO eko soutenir vision ya chef de l'État, et ULCO eko soutenir action wa Mukumadi lo Sankuru. Parce que tamono koma lo Sankuru, we koma lo Sankuru ngane, we ayotane, est-ce que bato wakete tondo akawasale? Donc, ULCO amboya la vision koyo. Vision koyo. Wakenyi anangeso parce que leko wa image, je promets aux gens, kanya okondja wa image sans difficulté. Tayonyosha wa image wa ma lo Sankuru nya yena wakona wa adhésion wa ngaso, adhésion populaire. Ombisha onangeso lane. Wonyone, nous sommes en face ka onangemi nani, Pierre, teko en face ka wa enjeu politique. Yene ya signé, Sankuru akokande bénéficier derrière ULCO. Nyu anowele suke lo wandjangelo, akokasundja attendre, parce que akambo wekondja ewosano. Sankuru akokande bénéficier, question pertinente, quand même, tento réponse wele pertinente et objective. Sankuru akobénéficier akambo efula, il suffit tout simplement que tout le monde, ok, s'investisse pour accepter la vision du chef de l'État, accepter la vision de notre cher président Simon Kamba, accepter l'idéologie du parti, accompagner le chef de l'État, son Excellence, Monsieur le Président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, dans sa vision de promouvoir surtout la jeunesse. Donc, Sankuru ayobénéficier akambo efula d'ici 2023 et 2023-2028, Sankuru ayonga parmi la province ayonga wele hashimi développé, mais parmi la province bayonga l'État, be mowele ba conditions sociales ele améliorées par rapport à 18 ans. J'ai signé récemment ici, et on a eu des députés, on a eu des sénateurs, on a eu des gouverneurs, mais apparemment les choses n'ont pas marché. Mais je ne sais pas l'obstacle qui était à la base, soit la mauvaise volonté, ou quoi que ce soit, je ne sais pas comment caractériser ça. Mais sinon, avec l'ULCO, dès maintenant, dès l'Union sacrée, parce que nous, nous sommes aussi les partisans de l'Union sacrée. Dès lors que nous avons accepter la vision du chef de l'État. Donc, nous sommes les partisans et les premiers à accepter l'union sacrée. Donc, le Sankuru doit espérer beaucoup de choses. Il suffit qu'on se mette d'accord, qu'on accompagne le chef de l'État. On puisse tourner la page avec l'ancien système. Etamboshila. Etamboshila. Donc, beaucoup de choses. Ça, c'est très bien. Onangemi, toekota tshu tsha lo komelo ka émission yakiso, télévision, paka lo nembe nde kole fula. Mais là, onyo longola lo radio parce que leso, wa onyo mbola wa mbola en direct. Donc, on aura un jour, quand je tourne sur le radio, otokombite, oko jeune, qu'est-ce que vous souhaitez, wa jeune kina wane wanyu, parce que wa jeune weko koyela lakaso, awateye, wa jeune nyi atoyela union ne, ya bena wa jeune oko nyu lo Yerco, awaprometeye, wate Yerco ekondja ye, président Simon Ikamba ekondja holo l'équipe kakinde, ayo, ahomba wakonga. To tshu paka lo teketa waka ya teke tshu, amongena ngena mi fula lo kutshu. Ok, losaka efula. Kime micro, pami. Lango simi amante, ene espérer yola le président Simon Ikamba. Simon Ikamba ene akene osunga ba jeunesse. Simon Ikamba, avoya la vision, la yosukala iso ba député lamanya. Simon Ikamba, ayali bonto otsho osunga basemanya, bane bena pa, bane ba souffrir. Oko otana efula ba vieux iso ba moyanya enoni le enoni. Et il faut dire, ouais, bata, il faut dire un mot, kanda kata te kimanyi ava, kande ndja, kande ka Yerco ndjala. Ça, il faut aussi souligner. La kote ngaso. Pike polo wonyoso eko soutenir. Loi kutu akatome, wale wotshe wa lo ba nye. Anto kimanyi wa village tshe. Yele nde bu député, bu soutenir, bu ndokola. Kime micro di. Petit moyen kande kelande. Katoma, kasala nde yema yema. Lana kaya ke installer lui, ka dimi kenye image, takasombi wa ponde. Tokimanya jeunesse. Tokimanya jeunesse. Bu kange kumanya oto ikakalongoso ata tournoi ka se Sankuru. La meyela ngu ekomelo la lo Sankuru pam kuva kukitsha, kana la kole, ko ase Yerco wamboya ndjokolongola. Ayo yo wate. Dimi la yo wate, dimi ate, wa soutenir d'abord vision ka Simon Ikamba. Simon Ikamba ya ye to soutenir asenge lolo, par exemple, élection wa 2023. Nde ato dje elongi. Mais paka ayo. Nde ho dje elongi. Ato dje elongi. Ayi. Ate dimi ako kembi dje elongi. Nto susana ntola. Dimi le konde ye. Donc nde tshika paka ato akina. Kimanya jeunesse konde. Ate la yo soutenir jeunesse. Pike nde la ne ko nde yema kanga ya mapa. Kolangelo. To konja lewo, da nde mbaya kanga dje tshi wolo. Wolo. Kata ta tshu, la ngelo nto ta ase ngelo sha nyo postuler, nyo sono na nyo alanga nyo, ko shombo soutenir la. Le konja ye, oso, ça c'est très compliqué. We ko malongelo ko nyumi mbolo one bo, akona langa nyu la ane, kone Dudu Longombe. Kone ma lo Yerco, Dudu Longombe balanga soko, ko, ahone, oso nda dikambo bato yake, te so tshe tsha lo Yerco, batata tshu. Bon, owandji losaka, da dimi répondre question keso tokosa yema. Da question kaka mbodi ase Sankuru one, a espérer ase Sankuru li Yerco. Le ko résumer espoir wa ase Sankuru lo dango di yende. Da shomo nga développer, pomba ka shondjala laki, la paix. Da shomo nga développer, pomba ka shondjala uluotoi. Mais Sankuru te ko la problème, tribalisme. Donc, te ko entre conflit ka génération, entre shwame. Wane adimo otetele ose konda, one ate dimo ose swe. Laso da shondja développer, eko wulu. Wambo osa kanga wa groupe motshi, wambo créer wa groupe awa Maï-Maï done wa soutenir ke w'état-major. Or, idéologie ya parti kaso, eko da le peuple d'abord. Tonya ato angwa ma lo funge longo, komba yela. Nga sa pa Dudu, tonya ase lo funge wango tshe, nyo ye, nyo ya adhérer lo idéologie, da we monga capable, da teketa tondo ka. Lena kuke konja akuta, lo dungu de, aha komo lo tumele, aha tshuba lo du. Nga so, sho ate, sho te ko prôner valeur ka oto. Hatolange to wane wa tshumba wa mvudu, nyo ye nyo ya adhérer li Yerco, ta yo nyo sha, ki, nya yo nga, nya yo sala elimu. Parce que elimu weko. Wango wa nyo sha wa 10 dollars, 5 dollars. One to tshumbe ludu loto. We tshumba ka akuta ko shila wanu. Wambo tshumba, akuta ambo shila. La wanu. Kongo wambo tolo kanu ko kanu na te dimi akei. Losaka. Ça c'est très important. Ona lengo, waka miti wati we ma lo territoire ka Lodja. Weyongo wekoma elo la lodja pamu la drapeau da ULCO. Weko sûr da ase ULCO wayenda mokanga hinda asatu da kutshinde. Bon, nga nde aha wenama. Vopo mbakamenama. Ndo weko déjà. Weko, ndo weko efula. Parce que ako connaît siège kaya déjà. Tambokaka siège keko, aha kalolowe, aha koto. Kona kana ngeso tshe wana koyela Union Soma l'essence la lodja. Akoka ye batela ka mombola be. Wambo yo lokombo aye. Lokombo ami Wongo Fumbo Lambert. One papa Lambert, nani, Lambert, sho ayembaki kola ne, wambo yo tsholengwa yo wate. One, bon, ototekene ke dimela lo ULCO, ke sho tokoyele. Bon, la yo wakadimola dimena. Dimi ha lo tsho lo dikambo kuna. Panda kele sho tambosena shi efula. La kambo weho la weho waheyama solution ka dimena henama la teyi wa Sankuru kaso. Kuna kalambe na mboka kemotshi kenama done no. Mboka kene keko mboka koshika, kahomama mbidja solution lo Sankuru kaso, lo territoire kaso, dimi po mbakandjela. La yo wakadimola dimi te dimi lamboyela, mboka kene, lemi, vision kame ambenama da déjà mboka kene ke mboka kolo. Kona kambo kombola ne ko sho atsha so, to sho totshulende. Kenda waye. Ayo wate dimi te nyoye. Losaka, losaka heyama. Ayo wate nyoye. Losaka, ayo wate nyo tshikalele nenyu. Ça c'est très bien. Losaka heyama, ona lengo, taya tsha lo kobelo ke émission akiso. Est-ce que we kukambite ana ngeso, wane watoyela lande la Kinshasa, parce que amotshi polondo kaki, wane watetela wamboka, paka kaki, wamomenyene none émission ambushila, mais yeme sadi, we kuka lancer ema message tsha la ana ngeso wela Kinshasa lande watoyela Union ne, lenda kukawo, nako wata utekolo humba wandja lo ULCO. Nganda ndosala. Bon. Non, tenge tango Lingala, parce que teko la Kinshasa. Bon, tozo annoncer mpo na bana ya Kinshasa. Ok. Mpo na bana ya Kinshasa, ULCO eza te kaka nde bolandi biso na lo Sankuru, que non eza kaka mpo na bana Sankuru te. Non, non, ça passe dans, je vois dans beaucoup d'émissions là. On suit, je sais que c'est déjà. ULCO eza partout na RDC. Na bana ya Kinshasa, il faut bos'adhérer. Soki bos'adhérer juste na parti na biso ya ULCO oyo tosoutenir vision ya chef de l'État, oyo tosoutenir vision oyo ya président na biso Simon Ikamba, tokozala bien. Mpo na biso mpe ba jeunes, même ba jeunes na biso ya Kin mpe awa. Surtout président ya jeunes nde aza kuna. Ah, surtout président. Ça c'est très bien. Est-ce que vous pouvez donner, parce que apparemment on m'a déjà signalé, awa bakozwa ULCO wapi? ULCO awa bakozwa na Kasa-Vubu, na avenue Kasa-Vubu, quartier Assosa, numéro 98, ok, siège ka ULCO. Papa Doudou, malgré ozokata nga. Non, il n'y a pas de problème. Nazoloba boye. ULCO ekola parti, ekola mvudu yandi. Ekola permanence yandi, somba komika. Ni lo Kole. Plus de sept bureaux. Lo Kole. Lo Kole. Plus de sept bureaux. Lomela ekola 12 bureaux. D'ailleurs, Lomela centre eko. Lodja en construction. Losambo wamosomba déjà terrain. Eko en construction. Donc, ULCO ekota sombewa terrain yandi. Ahone locataire. Ah, locataire. Lo histoire lo politique ka Sankuru. Première histoire da sho mena oto bu député, bu ministre, ambo créer parti dikena da 33 ans. Kao. Ekosomba mvudu da pika permanence da parti politique. Losaka. Non seulement ça, papa Doudou. Différence ka tema kena. Politique ke état-major afute. Nyo momalengo. Nyo momalengo. Nyo yelendo. Wavie nyo eko tenya pa. Losaka ye. Eko mita avenir de la jeunesse. Losaka, émission akiso ambushila. Émission akiso ambushila. Je pense que président Simon Ikamba, on va demander peut-être le shulukina ka ate tuma tungango. Paka be salaka hwa kama ko te da shoko jami te fula. Mais je sais kata yo konja, losaka lenyu. Eta yosala effort da dimi nyolongola lo wa occasion ekina ndo émission ekina wa dimena efula wa sho tetemala da sho sala promotion ka parti. Leko nyote ona dikenda, mambo sale inga, ema kene. Aha nyumbo je poso ya bote, lo Sankuru, nyo tshike ya tshu, hatoko kemena paka uha koto ishitshe la malanga nyo. Aha uha koto i, aha ndjala paka uha koto i, taka himbe, taka himbe mais hatshu etshato. Est-ce qu'il n'y a pas moyen tosha Simon Ikamba, bala kene tofuli ULCO, nani ULCO, watu kutshotshala tundu, totokinda nganda yita, oui. Losaka, ha lobengo loyo. Elola yanganda kana watetela mininde ambutumba nyesa mbulungu. Bakama okedila mbuku mu Kinshasa. Kova tona kanga dembo. We oko nunga mbutumba. Atetela shola makavulu mumba atetela katate panjo tumba. Elona watetela vwa dembo ya retrouver. Atela vwa nambo. Elola yanganda kana watetela mininde ambutumba nyesa mbulungu. Bakama okedila mbuku mu Kinshasa. Kova tona kanga dembo. We oko nunga mbutumba. Atetela shola makavulu mumba atetela katate panjo tumba.